Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Çok üzgünüz. Evet, size güzelimizi gösterelim. Yaralı kuşumuz gayet iyi ve şu anda Doğal Yaşam Parkına gönderiyoruz. Ya gitmesin. Babamız götürüyor. Ben ve şu anda onu bakın göremeyeceğim. Gidecek o, ben onu göremeyeceğim. Arkadaşlar çok tatlı. ben Güzel'i Gayet iyi. artık göremeyeceğim. Annem. Ama Ezgi'cim o kendi arkadaşlarının Ama yanına gidecek. göremeyeceğim. Hayır, Göremeyeceğim. Doğal Yaşam Parkı'na gidip onu ziyaret Göremeyeceğim. edebiliriz biz. Göremeyeceğim. Ezgi çok üzgün. Güzelden ayrılacağı için. Bir ısırabilir. Annem gel. O işte gitti. Ne güzel Orayı ettin. keserim ben. Gel bebeğim gel. Gel benim güzel. Gel. Annem dikkat et. Öp onu. Yetkililerle görüştük. Teslim vereceğiz onlara. Ve çok mutlu olacak Ezgi'cim o yerinde, biliyor musun?